Panagyaman kita napili, daytoy limi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Bigbigan tayo ti sakripisyo nga inaramid ti Dios, gapo ti ayat na kada tayo. Dimanon, intanggaya na, titulong na, tayo managbasol alubong, inaun na, intanok na. Nakaraman tayo, iti dayta akin na managayat ti Diyos. Rumbang lang nga ti puso tayo agyamyaman. Ti puso tayo agragragsak, gapo dayto nga sakripisyo nga inaramid na. Tapno maikari tayo makiranod, iti dayto na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan, tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasikan managayat. Iti si bababawi anakem, kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid kan liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay. Isungag pagpakaasiak ken Santa Maria ng agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Kristo kasyan nagpakawanen nakal, di mo ipalubog. Akin kamay sinaan, mga sika, mga sika, mga
tao na imbat di panagnaknakemda ibunan nagdaka itanok daka pagbabanda ka daydaya wendaka agyaman kamken ka gapuiti naindakla Gloria iti Diyos iti kangatwa Apo Diyos na ilangitan nga hari Diyos Ama aman nakabali namin ket sika bumiya Hesu Kristo bugbugto anak di Diyos na po Cordero di Diyos kenanak di Ama iti kangatwa sika mangika kadagiti basbas kasyan na kami Santua siksika tiapo siksika iti kangatwa iti tempoyo ti Espiritu Santo iti gloria ti Diyos Ama Amen. Kumararag tayo. Dawatin mi Apo ta ibukbok mo kadta grasyam kadagiti puspuso mi tapno da kami amakaammo iti panagbalin a tao ni Kristo babaen daydi panangipakdaar tay anghel gaputi panagtutuok ken ipapatay na iti krus mairagpat kam to kuma iti gloria ti panagungar na gapu ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maybasa na adaw iti libro ni Profeta Isaias. Impakamo manen ti Apo daytoy a mensahe ken ni Ahaz. Agkid daw kay ti Apo a Dios mo iti pagilasinan. Mabalin nga aggapo iti pagilasinan iti yuyang tilubong dagiti natay wenno jengato sa dilangit. Insungbat ni Ahaz, sa anak nga kiddaw ti pagilasinan, saan ko asuuten ti Apo. Iti daytoy kinuna ni Isaias, dungeg ka,
Ita si kakapututan ni Ari David, di kaaya mapnek amang ibus ti anos ti tao, tay busumpay ti anos ti Dios. Ngarod, ti Apo mismo ti mangted kengka ti pagilasinan, at dabalasang a birhen a masikog, aganak to iti lalaki, ket panaganan na iti Emmanuel. Ti sao ti Apo. Pastreken niyo ti Apo, iso ti Ari ti Gloria. Kukwa ti Apo ti lubong, ken dagiti amin alinaon na. Kukwa na ti daga, ken ti amin nga agnaed ken kuana. Binangon na iti rabaw, dagiti adalom adanom, ket iti lansad ti taaw, inpasdek na ti fondasyon. Siya sino ti may kari asamangat, iti bantay ti Apo. Siya sino ti mapalubusan sumrek, ti santuan at templo na. Tinadalos ti aramid na, tinatarnaw ti puso na, tinapasnek ng agserbi iti kinapudno, ken ti saan nga agulbod. Bendisyonan to ti Apo, ket awaten to ti Dios ti mangisalakan ken kuana. Dagiti kakasta at tao ti umasideg iti Dios, isuda ti agparang iti imatang ti Dios ni Jacob. Ti maibasa na araw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Siak ni Pablo, may saak nga adipen ni Kristo Jesus, ken apostol a pinili ken nayaban ti Dios amang ikasaba iti naimbag adamag na. Nabayagen nga inkari ti Dios daytoy naimbag adamag. Nailanad kadagiti nasantuan a surat. Dagiti propeta ti inaramat na amang ipakaammo iti daytoy. Daytoy naimbag adamag. Damag isu ti maipapan iti anak na. Ni Apo tayo Jesucristo no maipapan iti kinatao na. Nagtaod ti kapututan ni David no maipapan ti kinadiyos na. Naipakita babaen ti naindaklan apan nakabalin nga isu ti anak ti Dios gapu iti panagungar na. Gapu kenkwana intid ti Dios kanyak ti gundaway nga agbalin nga apostol tinagan ni Kristo. Tapno idalan ko amin at tao amamati ken agtulnog. Uray met da kayo adda dita Roma. Inayaban na kayo ti Dios tapno agbalin kayo akukwa ni Jesucristo. Daytoy ti gapuna a nagsuratak kada kayo. Amin nga adda dita Roma. Da kayo nga iaten kinayaban ti Dios nga agbalin at tao na. Sapay kumata parabur kental na tited kada kayo ti Dios nga ama tayo ken ni Apo Jesucristo. Ti sao ti Apo. Pilit mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantan mo tinagan mo, maitantan mo tinagan mo. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Kastoy ti pakasaritaan ti pannakayanak ni Jesucristo na itulag ni Maria nga inana a mayasawa ken ni Jose. Ngem sakbay ti panagkasarda na amuan ni Maria a masikugen babaen ti pannakabalin ti Espiritu Santo. Agsipod ta nasingpet a lalaki ni Jose a nakaitulagan na, ket di na kayat nga ibabain ni Maria, pinanggep na nga isina nga awan ti makaammo.
Ngem idi pampanunutin na daytoy nagparangken kuana ti anghel ti Apo iti maysa at agtaga inep. Jose nga anak ni David kinunana. Di ka agamak amang ikasar ken ni Maria taaramid ti Espiritu Santo ti sikogna. Ipasngay nanto ti maysa a lalaki kat panaganam to iti Jesus. Agsipod ta isalakan nanto dagiti tattao na kadagiti basbasol da. Naaramid amin daytoy tapno matungpal ti insa o ti Apo, babaan ti propeta. Agsikogto ti berhen abalasang, ipasngay nanto ti maysa a lalaki, ket mapanaganan to iti Emmanuel, kayat naasawen, adda kadatayo ti Diyos. Idi makariing ni Jose, tinungpal na ti imbaga ti anghel, ket inkasar na ni Maria. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Welcome kay manen Apo. Iti dayto nga nanumo nga simbaan mi. Adda kabarbaro nagaputi bangged. Adda kadaanan nga taga bangged. Adda taga Luna, adda taga Candon Sete. Taga Santa Lucia, hanya pa'y nagapgapuan yon. Parte ti Lubungan, halaka welcome. Kadagitay recipients tayo, mga recipients na nagmadim nga awag kas laladul out. Kadagitay mapapaskwaan nga kakabsat tayo, katolikuman kinahaan, dagitay indigent. Nga dadto'y tatta, gapotay sudat ti pakaiturungan daytoy Christmas program after Mass. Welcome kada kayo, nadamdamo iti sumrek iti daytoy nga simbaan. Kada kayumat nga timultulong nga nangited, nangiburay asipo puso. Siraragsak ti puso nga timul, nangited ti para Christmas program yo kumaalakit. Congratulations, ken thank you, dayta nga ayat. Datayo, uri datay nga Ilocano, panatiko tayo. Mahilig tayo iti senyal, sign. Uray siya, seminarista ak. Seminarista akon, theologian akon. I keep on praying nga ibagdamdamagag, Apo, ipakita man ti sign no talaga nga agpadi ako no saan. Aging gana nga, tipay itagtaginap ko. Yaka mo no niya di nga tagtaginap amo ya di basketballan di abay ti balay tatana cover curtain. Natagtaginap ko pay nga kasla agtintinag tinakadadong aging nga kasla bantay ti kaado nga hostya. Kala nagdakkel nga buntuon ti hostya. Awo mo pang ibagbagak at na mabaibagadan to nga datiltiling ko basit mo laki di ngam sigurado ko mga nakarkaro kada kayo ngam siyak. Kada ganyan di sign I keep on asking anya ka diti sign nga ag senyal nga pakakitaan nga agpadiak. Dinamag ko di spiritual director ko, Apo, dumaw-dawat akin ni Apo, Diyos ti senyal na agpadiak, nung mabalin nala ko mga ibagakan niya, tungangaw ko na nala ko. Damirfak nga daka ti seminaryo, ay ayaban na ka ni Apo Diyos, wala nagriga magaminta, no? Ada ka di seminaryo, kaya may sadya sakam di ruar, ada di may sadya unag ta anytime, uray no may pasam ti academics mo, no handa ka i-recomendahan ka mo lagpadi. Ay keep on kas, ado ti berberukan tayo nga senyal. Nga ro ti recent nga senyal nga nakita ka ni Nelson, ni Sir Nelson, may maestro garo doon, kababayan pa ikit din, daduman, ong tanak pa yan. Hindi mapanag-exam di damo na panji bagyo, na bagyo dahang nga natuloy. Kakunak, ag-review kan para next year, bakang ka makaruar ko ko, alam mo ni Apo, kakaasya, ag-review ko na, aman. Hindi may kadwa na nga napanan tapay na lang ag-exam, nagtudod to iti uray lang nga naglaylayos, delikado kan sa, kunak. Ngam ti kabigatan na sakbay nga agbiyahe, adda bulalaya, mumadlaw dayta, senyal daytan, nga makapasaka, nagkapsot sa mo pamati na, agdaydaya modom nga napan, so napan nagmakdo, tata nakaruwar, Apo naragragsak pa ngam ni Apo Diyosan, congratulations. Sign! We keep on asking signs. Anya ti sign? Ti senyal, sign ko na kuma, this way to Cacao Farm, senyal. Haan nga iso ti Cacao Farm ngam adda itudtudo na no sa dinno ti papanan na. The sign is not the message. Ngam inya naganan adda kayat na nga ipasimo da adda kayat na nga ibaga.
Sa bali mo ti symbol. Sign and symbol, kunana ko madayay. Katata, aday ti sign nga kunana, uray pa, di libro ni Isaias kunana, mangbirok ka ti pagilasinan, kunana dumawat ka iti Diyos ti pagilasinan, kunana ni Isaias, haang ko nga kariton ti Diyos, nga dumawat ti pagilasinan, taapaya nga dayto ti ibagbagana, ngamin, after the fall, kalpasan nga nagbasolan ti tao, we lost paradise, napukaw tayon ti paraiso, ti tao na iseparate ken ni Apo Diyosen adayo. To distant ti relasyon tayo ken ni Apo Diyosen. Nga mangibabaon ti Dios kadagiti propeta nga mangiwagbaga ditoy lubong. Awan payla ni Apo Jesus idi a. Kakunanahan ko kariten di Dios nga mangited ti senyal pagilasinan. Ngam kunana ibagak king ka, daytoy ti pagilasinan kunana aganak to ti berhen na ibagan idi. Long time before na ibagan adantan ti senyal nga imbaganan nga addanto aganak a berhen na ibaga idin. Kaagpayso pimmayso dayta. Di yan ipaltiing di senyal nga kunan aganak ti berhen anya naganan iso ti pangrugyan ti pannakaisalakan ti lubong iso di yan na naaramid akas taging gana ni Jose. Na-i-explain tayo, manong aldawin nga ilaw-lawag tayo dayta nga panagparang ti anghel, panagsikog ti balasang, panagsikog ti bakit nga Lopez, na ilaw-lawag tayo amin dayjayan. Katata, padasan tayo nga pokusan dayto sign and symbol. Orida tayo, mariri na tayo ti senyal. Nagado ti senyal kanya tayo. Kung nadagarod, basaan nyo ta Facebook, nagbayat mga agpayso, nga pampanunutan. Idi high school tayo, nadaalakot dayte kulon nga nya naga na dayte kulon nga pag-iinagawan tayo na banglo. Wow. Kada kayo nga girls mat, idi ka pigpigsaan nyo, pinangina ti bangbanglo, eternity, na banglo ti eternity. Wan. Adamo yaasok ka aruba mi eternity nagan nangam aggudgod nagangot. Kada idi bumangbanglo, ngam tatan senyal nga lumakay kan, no ti berbero ka mon kaangot ti ipikasent oil, umoy gapin killer, ti ibulbul samon ka Vicks. Si akseptare mon lumakay bumakit kamutan. Idi ka ubingan mi ka, agtataray kami uray no agtutudo agar arbis, agtataray kami mapangkampay la taltalon awan ti kinlalugungan kadakan. Nagpigsa awan. Tatan agtinag la arbis tatuktok mo. Apo, wag pa nating ako nagariyaken. Anya ti bagbaga na lumakay kamutan. Pagsasaumi kada Apo Jack, nagitay papadi, idi ka ubing ang mga padi, rumor tayo, nagbiyahe tayo, intay agbuya, intay mangan, nagadayo ti panganan, mayat, tatan kay kayat mo ti agpupupok, apang kalatakan dun nagsulit. Imbes nga mapangkarumwar anya pangalaam addanto nagiti papadi nga agmasmasitas, addanto agtartaraken ti manok, danto agtartara ay kesenyal nga lumakay tay metten awahanen dagay. Senyal dayjay pakakitaan konkret. Senyal dayjay. Oray ti biag tayo kasjay. Kay di kunanan idi impaltiing nan nga umayen ti pay mangisalakan senyal nga umayen ti mangisalakan. Kas ano mo tibiyag tayo? Ada dagiti ubing kakadwa agserserbi kada kwa ditoy agserbi ti altar. Makikita mo di senyal nga very responsible. Amo na ter aramiden na makitam di attitude na makitam di gaget ken kuana addalaingan na senyal data nga namayat to ti future na. Agbalay gi dayta. Senyal dayjayan. Kada tayo matata. Anya ti senyal no maisalakang ka. Oh. No naragsak ka, naragsak ti kararwa kada sa santo ijay langit. No addaragsak ti pusom, uray adda panubok, uray adda pakarigatan, uray adda sakit mo, no kabailam ti agbiag nga naragsak, senyal nga makikadwakan tudjay. Haanyo ang mabalin nga pekyan. Ado kami nagiti tatao nga peke ti isem na. Ado pa iti tao nga Diyos ko, nagitaro pa yun, hanya pekyan ta, handa kayo tumalasin ni Apo Diyos. Kada na pangkublinisan nga natay.
Dahil yung punerarya nga nangawat mo, dinala ka sinayaat mo, hansa mga nalaing jimang make-up, medyo atidog di jay lipstick na jinatay, kita, hala, didala ka imbatog mo, upat tikiday na. Nagngato jim, siguro natangsit da ito ideya mo, no, taga Abrawon, no, taga Salceda, o. Kanak lang. Hanyo nga peke, ang ori kataro pa yun, alwadan nyo, tadi na kayo tumalasin. Hanga mabalin ti peke, ti nagbiag tayo, mabalin tayo ti agpampam, amo ti agpamarang. Seemingly, naragsak ka, but deep inside, ahang ka nga naragsak, madi. No, adda ragsak ti pusom uray, no, makontento ka ti adda, haam mo nga ikumkumpera ti biag mo ti sabali, that is insecurities. Numapnek ka no anya ti adda kanyang ented ni Apo Diyos. Hamo nga ilan sa tibagim tapno laeng ingatom di jay panay pagarup mo nga anya na ganan status symbols ti biag mo ka agakwire ka launa yan tapno maingato la yan kakaasi mo kinagpaiso na kamarigregatan hamo nga pekyan iso nga no ti tao ka naragsak no ti tao ka da contentment iti biag na sign data nga mapangka kanya na ngam no ti pusom ka anya mo ti sinyal nga mapangka di bangir a kwarto data, awang pa'y maparagsak mo, tao di ka pa'y naragsak na ingat selfish ka, bagbagim la pampanunutan, di mo pa'y amuti mangiburay, imot na puso. Natangsit ka, ada nagkamali, di mo kabailan nga pakawanan, di mo kaya ti agpakumbaba. Kasi di tao di bangir a kwarto. Kararwat di bangir nga kwarto. Adala kamali na ti maysa ka, Allah, manungatawanan ka, Allah, manungatawanan ka, data mo lata, sakit tinaka mo, tiguram ti, agbibiyag ti, asano ko na, anya ko mga senyal nga mapangkaiten, tinararagsak nga, senyal day jay. Iso nga evaluaten tayo. Dati pastoral leaders nga nagmi-meeting ako ng perfect example na. Nagmi-meeting da, exchange gift tayo, mano, 500, ada naging ato ti ima na, 500 nga sigurado, Hanyong iraman tabungon, iskastip ka na pinagplay tayo, 115 to man ta, awate kaon. Imbagak ka, hang kayo man nga exchange gift, imbes nga kung mangala kayo ti kaaruba yung medyo marigatan, mangala kayo man ti kaaruba yung dati kakaasing agbibiyag, imbes nga agsisinukat tayo ka, isoda man ti pangitidan tayo, tagragsak na di jay na damat, kabaka no di jay kaasi da, handa mga kakaasi, ikarigatan damat at agsapol ka daw, kang limited nga ro di jay kaya da, isoda man ti ikanyo, kunak dagiti nakimiting nga taga Salcedo na kami suot da di dapay nangaldawan. Duduwan sa nagbati nga nangan. Haan kung kanakla ang dayang kinagpaiso na di man ti dayang simboluman nga na, no addaragsak mo. Anya ti simbolo nga si kakaadda nasayaat nga kadanakam mo. No kayam nga kitaan nandiya ka sa pula ni kabsat mo hanlang nga sika. No adda asimon ka dagiti makita nga makabael nga awan gawgaway na. Mabain pa nga umasidag ka dagitay may agpatulong ta nababangarod di pa nagkita natin no makitam di nga rin nakakayam nga tulungan senyal di jayan nga adda nasaya at nga puso senyal nga si katao na ka ti Diyos amuyo ti perfect sign kin symbol ni Apo Jesus. Idi inpaltiing dan nga umayon, senyalan nga da tayo na isalakanen ng rugin. Di panagwan ni Apo Santa Maria kunana, maaramid kumakanyak akas insaom. Nagpakumbaba ni Apo Santa Maria ng rugin ti maisalakan. Anya mo ti simbolo nga inted na perfect symbol. Itane, kulloong. Yun o kulloong? Manger crib. Di ubing ije kullo, awampay atampay mo na iyanak. Dati yung inaramid da ka, nagtaraki mo na ang kasla talagang kulungan mo ti baka, anya nga rod. Na engineer ko din ang aramid data kan kanchawak dagiti agtutubo nga aramid at least inaramid da on their own awan ti nang isuro tapno rumwar di creativity da ken laing da. Kada di pa nakayanak na ti kulloong Diyos. Could you imagine a God? He is a God. Pinanawan na talangit da comfort. Daya glory na kuma, imay na inkawus ti katatao tayo nga narukop na kapsot nga tao. Tipay na pinili na nga nakayanakan ka, haampay nga ijay
anya na ganan, haampay nga daya, Candon City Hospital, haampay nga taar isyo kuma, kulluong ijay nanumo. Dahil ti perfect symbol of humility. Nga awampay, nakumano si bibiyag dadiinan ko, kaysa kuma ng partira mo niya. At least dadiinan ko, kadda gasa, kadda pagipit na, kadda taliti, inya na ganan, abuno nga pang-rep-repet na ti pusag sana. Amoy dadiinan ko, nalalaingam ni Dr. Manny, apa yung nagpaanak, ikan na ti dapo ti tabako, di pusag kamayat. Tapnuan. Kasi mo tradisyon na, naihanak kami makas di kamayat mo. Kasimbolo. Tiki na pa kumbaba, perfect symbol of humility. Perfect symbol of sacrifice na ilan sa iti cross. Dadta imay. Kanya pa'y lati birukan tayo nga tao. Anya pa'y lati tartarigagayan tayo ngamin aya. Di ko ikaw kawis tayo dahil nga panagyaman tayo king kuwanan ka. Agyam-yaman. Gapo dahi ta sakripisyo. Agragragsak. Isugarod nga tata. Rambakan tayo. Ti pan nakaianak na Christmas ko na tayo. Anya kumatirumbang nga kawis tayo. Agyam-yaman tayo. Dahi talaunay sakripisyo. Na irugin ti pan nakaisalakan. Dadtan ti kinapakumbaba na. Anya ti aramidan tayo. Agragrag o. Ulitin tayo. No, baliktaden tayo kung nakumaan. No isuna, tatta, damirfak nga kayam pay lati umay, tarigagayam pay lati umasidag nga mapansimbaan ag kararag, adda humility na dayta, adda kinapakumbaba na, ibagbagam nga, adu pay lang ti kasapulak iti biyag, adu pay ti tarigagayak iti dayto nga biyag, adu pay ti Diyos kasapulan tayo pay lati Diyos nga mang bendisyon kada tayo, sign dayta. Nga adda pay laeng kinapakumbaba tayo nga agkamang kenkwana. Kabaliktaden tayo. No ni Apo Diyos ti mangkita magkada tayo, anya mo ti makitkitan na nga senyal nga adda kada tayo. Iti inal daw nga panagbiag tayo, makitkita ti Diyos kaditi senyal nga daytoy ka umay kanyak anak ko. Adda aya da puso na anadalos. Adda po ikarkarigatan na ti agbiag uray na rukob. Ikarkarigatan na ti agserbi nga si pupudno nga haan nga agin ko kuna. Makontento ti addaking kuha na adaragsak iti puso na. No ti Diyos ko mangkita kanya tayo tata, anya mo ti ibagbaga na. Makitkita na kadin di siya senyal nga kukuha na tayo ito. Wano sukir tayo nga, di banger nga kuha makita na di senyalan ka, awan hang kumatiliw datoy hang ko bagay, ipasa kon kin kalaban ko nanata, ayaw mo gungundawayam ni kabsa mo. Tangsitam ni kabsa mo. Hamo ayaten ni kabsa mo. Managing bubukod a puso. Di kaya mo kasiksikalaangan ti agbenefit dito yung alubong. Baka ko naman ni Apo Isus mo no, waka, anya ti senyal na datoy hangko kukwa mapangkadyay banger a kwarto. Huwag kakabsat. Kadagiti ramrambakan tayo. Christmas. Nagsakripisyo tayo. Agag-aginaldo. Very good. Awang problema dahi ta. Ngam tayo kunakon kahantay mabalin nga mapeke. Mabalin tayong ikarkarigatan ti umay, makumpletom deta. But it doesn't mean nga, di puso mo ka, daragsakin, at daragunakin, at napnuan namakin pamati. Uri na kita agserbid to. I'm not excluded Karaman kami. Ngano daduma, dati bado mi, mabalin dati bado, mahal na nga igaran ti dati badok, nga kukuan akon, tamabalin mo nga, agmismisa ka nga, di panuno mo ka, agkong complain mo, nagadungay kay dyan, nagbasit mati koleksyon. Nabalin mo nga di dyan kinapadi, kamayak ma, anak abado akti puraw, nangisip mo dyan kararuak, ingge tangsi mo. Nang runa no na yasain kasalsido, kumarit kamot Uriag basa, uriag akulay. Haan. Nisungurod nga di nga, no kumanin ni Apo Isus kumatimang tingiting kanya tayo, kaanyamot, kalasyak ko ang tanawan, nakitaan na, anyamot ti, kukwak to na tayo, wano, kukwak ti kalaban. Daduma na, amuyo ti kalaban, idurog na, anya di yan, ikan na katipan nobok. Mabalin, agsakit ka. Pukawan na di yan pamatim. Ikan na ka tinadagsan nga problema. Pukawan na di pamatim. Ti itad na nga mang subok kanyam ka di jay, gayam mo, wala di kinakasigan nga tao king ka,
paano daddo mapalubusan na nga makaaramid keng katimadi tapno ad nga dadaulan na ka. Church leaders, dati padpadong agserservice simbaan, yak to nga makimisan, sakto lang makimisan, hanga day tati padi may. Ing kajibangiran. Awang problema. Sakto lang makimisan, no? Di anya na ganan matay di ako light nga, kaaro ba may, taapaya, madingaron nga pagpatulad. Kasjay no daddo mapalubusan na takitaan na sanan tutang awan nga kunana no kayam adda endurance adda tanamnama uray no adu ti pakaupayan adda ta ayat uray mairororomen adda ta kinapakumbaba uray no tangsitan da no kitaan ni Apo Dios kumakanya tayo tatakaan nyamet sigurado kunana kukwak datoy makakitaan ti senyal nga bahagik datoy. Bagik datoy kunana. Ngam no sa bali di attitude tayo at basit nga banag na talaga nga hanga umunag di pamatim ka basit lang nga banag bagsakkan. Basit lang nga panubok imaliskan. Basit lang nga karit itibiyag na upay kan. Dahil di tinakapsot. Hana kahit nga sa unang dakat simbaan ka natibkeran haan. Huray da kami, ang kami nga excuse, karamang kam dita. Struggle tayo, amin day ta. Katataramrambakan tayo, impakita nanti perfect symbol of humility and love nga naggapukan niya na anya mo ti attitude tayo, anya mo ti rumbang aramidan tayo. We should be happy always. Ikarkarigatan tayo day ta. Tata ko ma. Tomorrow is still yet to come. Yesterday is past. Nalpasan tatan. Kinagrigat na agbibiyag kanton bigat, baka mo mauray ti bigat. Sugar nga agururnong ka, taapaya, para bigat, matay kanton rabi takwartam awanton. Doon na palabas mo, isot mang tengtengal king ka, nalpasan hanga maisublin. Pakawan mo, pagbabawya mo, agbiag katatan, anya ti biyag mo tata. Nalakakabsat, sapay kumaatan no, dahil nga sign, senyal, pagilasinan, ken simbolo, ti kinamanagayat ti Diyos, kinapakumbaba ni Apo Jesus, intednan. Babaan ti panagsikog ti Birhen. No isuna mo ti mangkita kada tayo, anya mo ti senyal nga makitkita na iti kaunggan tayo. Kung ulitak, mabalin tayo nga takkaban, agin iisem, kunwari na ragsak, ado dagitay mangparagsakan niya tayo nga temporary, sanikwa, position, possession, honor, panakaitantan ok, mabalinda gitoy. Ngam di pudpud no nga pusom, iso tikit kitaan na. Adda ang kati position, anya ti pusom. Adda ang kati sanikwa, ayan na ti pusom. Adda problemam, ayan na ti pusom. Adda panubok mo, ayan na ti pusom. Kinagmayat ko mga kunana, perfect ko ma, tatako mga Christmas ka maragragsakan ni Apo Isos no dakay amin nga imay tatak makitkita na ka kukwak dagitoy taok dagitoy alaek dagitoy no diya kumamot ti ragsak ni Apo Isos awan dua awan ti pukaw tayo kadagiti sakripisyo na maawagan tayo ako kwa na. Ipaduyak-yak tayo iti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin a makita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo an Jesucristo, bugbog tong nga anak ti Diyos. Nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtao di ti napaypay so a Diyos. Naiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasmetlaang iti ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen. Kastamet anaylan sa iti krus, gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Imulog.
ket situtugaw iti makannawan ti Ama, umay tumanen as idadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarayan na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti Iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Kakabsat intay ita kumamang iti Dios, ket intay idatag dagiti kasapulan tayo iti inaldaw-aldaw, iti tunggal panggep ko na tayo, o Diyos nga apo denggem dagiti anak mo. Hagpay iti simbaan tayo, tapno ba ti panangibabaot niya po Santa Maria, umaninaw kumakadagiti napudno nga adipen na tinatarnaw a puso, ket agserbida si pubudno iti iglesia, ket babaan, matlang iti panangidaulo dagiti ministro na maiturong dagiti amin amamati iti dalan nga agturong iti pagarian ti Ama. Kumararag tayo ti Apo. Agpaay kadagiti mangipapay iti serbisyo publiko, sapay kumata maaddaanda iti puso a managserbi kas ken ni Jesus. Ti pudpudno a modelo ti kinaadipen Pangulo, saan ket a kinatangsit ken kinasadot ti agpanuray kadakwada, ket masursuro da nga ayaten ti nakayabanda a misyon. Kumararag tayo ti Apo. Agpaay kadagiti mangikalkalintegan ti pagsayaatan ti tattao, ti lubong a pagnanaedan tayo, ken dagiti mangilonglongalong iti kapya, ken panagkaykaysa, tapno babaan ti panalaknip ti Diyos, mataginayon kumati salon at da, ket magunod da iti kalkalikaguman da aser mata para iti lubong. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti amin asisa ti parokya tayo, tapno babaan ti pagpatulad dagiti pinilida nga agserbi akas patron ken katalek iti bukod da asisa, maparayray iti pamati da, ket agtultuloy iti panangipagpagnada iti devotion ken panagtalek iti Dios. Kumararag tayo iti Apo. Sapay kumata dagiti pamilya tayo a Pilipino, ket agbalin a napudpudno a basit a simbaan, babaan iti napakumbaba ken napnuan ayat a panagbiag iti na Kristyanuan a bokasyon. Kumararag tayo iti Apo. Agulimet tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo, o Diyos nga apo denggem dagiti anak mo. Apo denggem kat ti kararag dagiti tattaom, sapay kumatada kami amang rambak, anapnuan ragsak ti ipapasngay ti anak mo akas tao, ket agrag-o kami, gapo ti sagot ti agnanayon abiyag, inton pidwa na ti umay anapnuan dayag, dawatin mi daytoy itinagan ni Kristo nga apo mi. Di Diyos Apo may tuy datong biket awaten ida, sabay kumatamay kari. Amay datot tirabaw ti alkana, daytoy atin amay nga isa kutikan ka.
May datot ipadayo, kapag daydayo iken ka. Di Diyos Amo may kumang, tuy daton biket awatan ida, saway kumatamay kari. Amay datot irabaw ti altar na, daytoy nga amang ti kabiyak, mangar ken liwliwan. Kumararag tayo kakabsatap na datayo, ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kad apo tate Espiritu Santo, anang puno iti tiyan ni naenggasatan na Berhen Maria, babaan ti pan nakabalin na, kasta kumamet apasantuen na dagitoy daton, nga iroknoy mi itirabaw ti altar mo, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Podnoonay a maikarigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin kadagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga impad to dagiti amin na propetas, sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat, ni Juan Bautista in waragawag na nga asidag ti aynan, sana impatuldo idi nga addan, katimat laeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay iti misteryo ti inna pan nakaipasngay, tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantan ukan na ti inkam ramrambakan. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos kadagiti amin, amin apanswa, ilangit ken naganap no, dahil papay-daydayawan, usan na hindi kangatwan, daydayaw ti umay, inilangan ti Apo, usana, usana, usana hindi kangatwan, usana, usana, usana hindi Podnoon ay apo, abiig ka akinasanto, ket si katigubwayan ti amin akinasanto, dawatin mi nga rod ti paimo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam ket paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo.
Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nang ala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag isu ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apang ilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami ken iti daytoy akalis uminom kami iparang-arang ni ti ipapatay mo uwapo aging kay ti iyay mo. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapot iti tinapay tibiyag kan ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami amakirano iti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo laglagi pam kad apo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na anadyosan laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmo sayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to ken enggasatan a Birhen Maria ngay nati Dios ninagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanog ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo gapo ken Kristo sika kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mekan ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
manugoti suli sukreti salatan nakam kaditi dawaten mi kan kaapot ay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam na maun mi kan iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga aggapo kanyak ti tedko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pammati ti iglasyam kat kas mayan norot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ting gana ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti naragsak, napakumbabakin managayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin. Kapya, kapya. Ti Diyos amang unas paspasul ti lubo Adtoy ni Apo Esos ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak ngam ti may salae nga saom mapaimbagton toy kararwa. Tuyo
ngek tibiako nasikalae ibang nusko nato kinabuto imatay mo ken kawen sipit tibiako sikalaeng tibang nagtulong kinabuto ngarod o Diyos sa bukid ka inang dawaten daytoy adipen mo alam in kakatibien alain pataramayen alain pasaranayen tapno agdayday na bukod mulaen sisiluan malagip mo marit ng pay kadiri
kumararag tayo. Agyaman kam ken ka uman nakabalin a Dios, gaputi panangawat mi iti komunyon at alget ti agnanayon apan nakaisalakan mi, ipaayim mo kadi, taad-adda ti asideg ti piyesta ti pan nakaisalakan mi, umad-adda kumamet, ti pasnek mi nga agserbikan ka, tapno mapudnuan minto arambakan ti misteryo, ti pan nakaipas nga iti anak mo, iso nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana. Pagyamanan tayo, ti gimong kabaruan, ti panangidaulo da, iti daytoy na Santuan Amisa. Kalpasan din na Santuan Amisa, maaramid tay programa, Christmas program, nanguro na nga kadatay nga parokya, nanguro na ta kadagitay kakabsat tayo, nga mapapaskwaan, kada kayo nga bisita no kaya ti umagi Christmas program, mabalin latamot, adamo makan, nga anusan yun to jay adan, nya? Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios. Ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santuan Amisa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Kita enyo hanya nakinaragsa Huwag kay Satan nakakapsan Iti sidong ti Diyos Ama ken Diyos Anak Ang mangibando iti sabasa Bigat kento ti amarik na no ti sangalubong